Apwoyo. An bene kong tyen atamo ni wabok lok pien tye jami mogo dong mit kede nino ma dong konye peke. Owewa wel jami jami kare ka wele tek gengo wa dano kikome nyo gengo wa kit ma dano myero okwo kwede weko pe timme. Calo wa i kin nini labol layot mon ma igi tye ya i Acholi wan wangeyo ni dako ka iye tye dako ka iye tye omyero onen ni ingok omyero inen ni ingok ngok eni en aye ludito neno ni Oo gala dong otiyo en ento kin nini ka ingoko ata ci iyang ki dum abicel ki dum abicel kite inongo anyogi dwong ata ento kin nini dum abicel dong wao iye anyogi mo mungok bene pud peke ci ka ibedo miri ka ngok ata Ngok en mere ni ngok eni wee pe angeyo ka dok gin ma ingoko ni ibinongo oweko mon otweyo cwinygi o kombeddi ting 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 mon pe ye wa ngok kadi cwinygi tye ka lemo pe giye wel jami tek ka ingoko dek ata ibedo pe weng lucan lucan wupwony kit wulego kwede Lubanga. Iwinyo wa? Alegowu alega wupwony kit ma wulego kwede Lubanga. Lubanga pe kilego ki tek kom kit ma wan walego-ni. Wan lucan lega me bako dog rom aroma ki lega me cam, rom aroma ki lega me cito ka nino. Lega me odiko bene weng rom ento inongo lalonyo cam me otyeno kityeko iye jami weng inongo lalonyo lego mere ni Lubanga wapwoyi pi gwoko kwowa i dye ceng mukato wamito wapwoyi pi cam ma imiyowa i nino matin bin igwokwa i dyewor walego man i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Lalonyo otyeko legane-o maleng opwoyo Lubanga bene. Ento lacan myero eti ki lega me cam. Lubanga dong wakeco bene Lubanga alwongi dong kidi ka pud iweko lutino pa nyek mar bino ka laro ngomwa kun iwaco ito i kom yat ariya pira mac ineno be lalonyo tye ka lega ki mwolo bot Lubanga, Lubanga miyo mwolo tye ka lega miri ki Itye ka celo bot Lubanga mac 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 gini dong konye ngo do lucan wacako lega ki mwolo ingeyo lega ka iwaco lega ibino i acholi iture inyim dogola pa lawoti jal ki konya ki kado mo manok ka tye eni aye lega ento pe iromo bino ka lega igwer dogola icito jal kwany kado imiya kany oyoto eni pe lega lucan wacako pwonyo lega. Kodi gero moni ma watenge ki can ma waromo bwuro wa Lubanga ni eni pe obitiyo waloko citayil wa kit ma watime kwede ee wanen ka onena an aa.